thare dirchuna rong pi Karbi Anglong Live polunia correspondent pen Karbi Anglong Live kelang arar tum anaphan nilihin pen ningkan kimi suri kardom nang litum do anaphan sme pajero kardom Karbi Anglong rat kitu anaphan ningkan kimi suri kardom pajero nilimen ge harsing rong pi Karbi Anglong Live ferangke abar ge hatwen kardom Jong Thong Katharing Tiarang along kedo PWD IB Injetang. MP Horan Singh Bepen District ke Thamaradapan Ningkan kimi ahir jumi kapajir. Kapajang re also pan KSA kirap kapajerdam. Kardom pini prime time bertalong penidi sami jilihan sepi non arjik tha bertang tonpen. Mahamaya constituency kaparlo Jongthong Kathar Ingtia rongalong kedo PWD IB kelang charia bangka vedarejok jangreng cemanden. Jongthong Forest Range sa hemalong kikimpon rapet PWD IB non puda kalana bangka vedarjok jangthang anpinno. Bangso IB laki kidamtang ningkan Chrysler Kebra Troxer Kebra pho ningkan ASDC kechari bamahotsi kangpu lapen ahemta penangan alondo kithe kidinga tumpen kichokijun anparta mai thai sidame la bangso IB alongsi padubonber bonta penangan aningkan bangso IB aphan kalana bangka be lapen kasalok thua sai kideng dedarjok non ke ahemanta kiruthupu lapu on ke langme IB Sorkar pen kipipon non thuke na hogdat khangjanglo chithan pon me ilitum Karbi Anglong arlo lapuson Sorkar pen kipi kaching thoramu kalana hokka bedera jok kuti atangka lapu amatsi panahok thailo denarong ben Bikram Teron Karbi Anglong Live Kadom nilimen anon terang nili bukan rong supia ferangke nili nang itu fan ning around ning kan kimia kadom pajirlo happy new year Kadom nili semsing ti Karbi Anglong Live dong muka ferangke nilin pen sankur Karbi Anglong radapan suri ni rain ko raisi aningkan kimi hirjumi pajirlo bangso aningkan nang litu malong kai kita ningkan sam lapen ni karong pateng serna lapen nang litu makimangalong ta misen pen kichun pamit higiapan arna mangno hirjumi na pilo Kadom Surihini ra inquire ningkan dam depen puthot surihini ra inquire isian ningkan aphan pini pen kedeng anparta ningkan kimi ahir jumi MP Horan Singh Bepen district ke Thamarada tomaphan kapajir Surihini ra inquire isian ningkan aphan pini pen kengkam kachijor kecheng Sominder adang pialong ningkarong kachipi pen ningkan kimi alir alon katalon abaikang surihini ra inquire isian ningkan anghap pini pen kangpu chengpondo Bangso ningkan kimi adonri kengkam kachijor abang phuabang phi tinaphanta arna mahirjumi MP Horan Singh Be ahin pen district ke tham amuluk do anaphan kapajerpon akardom Karbi Anglong Live aphan than pachini pon Surihini ra inquire ningkan aphan chipadi pon derapi puthot ningkan surihini ra inquire isya ningkan aphan Karbi Anglong West Karbi Anglong anparta dimahasau hawar angkang jati khaido anaphan ning aklong alamthe ningkan kimia kardom kapajerpon MP Horan Singh Be alamthe arjek sina kadu kabe Karbi Anglong rat dimahasau rat pantame ning aklong pen kardom juthai pajero deiga ningkan kimi kasuningkan kimi non tukewangji kaba Karbi Anglong rat kiduk kelak pendang lok kadu kabe hime yang re pendang lok doan kacing hon man peng gedo solang doarat lapen Karbi Anglong alu gedo doan akai pandame nilihin pen non kewangji ningkan kimi 2021 langso aningkan okpran pendang lok keklem kedam samjin mun sam Karbi Anglong alu paduji farman
pen kisu ki uni bangso corona pandemic jokpon po bangso ning gethe bangso ning karong aso apirta aten nilihin pen ning aklong alang peni media thengno pen doan korte injil karbeng long arat karbiarat di mahaso arat pandemic Abana ningkan kapachunune doan puthot ningkan surihini ra ingkoi ra isya ningkan kimi pini pen kaching thoramo doan kapapleng pon japhan anparta ning isikido kaching ripen siding pon iklonang pura ning aklong alam the MP Horen Singh Bepen pachini pon non ke bang di kan ke me bang ka do ka vitamin ning sibet pen puri bohong obe pen pen elam thulam dok pen chengki chethan pen mon sam phado pen iritum kaching thoramo ke klem pon thegi phan ke dam pon thegi phan kaching wai pen ka chikroi the ke klem me dam long ta ning sibet ke do thegi phan le anam jor do News report Rongbong Terang Karbeng Long Life Hamram Nilimen Samsonic ti niligido dim Dhoniram kirong koiramati lakhain korapho nilip emisi konvensi Karbeng Long Life kilang arad on phantame ningkan kimia hirjimi ado we phantame pipaziriglo Nomati constituency kaparlo sarlip tok bi arong along kedo ajit rong pipu inut also kapajang repenajok pirthe ki hondon sungpe kalam Karbeng Long Life along kapaklanga joini KSA Haroghat Denarong la pencil dharampur KSA rotum humri damsi ningkang sampen kerap kapajar dam Bihek pen epo epai kawe asona kisungki ridam eta longdam athaiwe Bang osumara tumason ajit rong pita ko antong pai popu ke hangkang tungloni ilitum chini dunde sitame kopia kopai tong kitang lokloni bihek pen apo pai dom bang soper the pen ke otekang rok ajok non ke ajit rong pi methang sik charjap nangno Arya king ingtang pamika kelang lapan kamat hajo kongta ave pin lang apor hotsi pirthe ke reng dun japan son surya son mathado nang kokno Api pen ke dorap chom ajit rong piadom bangso per thelong ko son si kiduk kisung ang bompen kache song nang bom maputhak nilitum Karbeng Long Life achenela long paklang pon derapi kedam tang mati jong ni phai thong ke parni KSA Haroghat Denarong lapen siltharapor arotum chelangsi bangso pajang re also long humri dam ka humri dam mahut alang litum masap soviet sidami ning reng mi reng no pen kera pajar tekangsi akaya long anso se reng dok reng ni pen kapaprang pon thek japhan arna maherjumi hangpi pon ni litum da locha karbi locha le song pen Haroghat regional committee la pen Denarong head branch la pen Sirampur head branch pen chelangsi da nilitum la hala aprangsi Karbeng Long Life tumhan churu nangji se alang litum ke paklang pona joini la pe labang so ki dukdet ki boydet ki sungdet labang so abirta rat along paklang lo la pe la so paklang penili tumta theklong pen ning chi khaun e apu bongso ajit rongpi alang li api apu chiwoi lap lo la se la so chiwoi penili tumta ning honduk lo la penili tum karbilo chale somen ta matha pon lo lang li phan asap suwes tame nilitum pen hin mes tame kirap pi pajir pon lo la se ahormu bang nilitum lan pidam o lan pajir dam o bang theke de lo so fis tame nilitum ning ji khaun e pen na joine alang li phan sawes tame pi pajir pon lo la se alang li ujir rong pi akai along alan su se alang li kai lan su se paprang ponje phan la pen lan su se alang li pir thialong ki duk ki song ki boy pen chenglok hai hui pen alang li pawi pinje phan nilitum karbilo charlia song hin men stame nilitum alang li longi kai ke tame chirap dun ver po la alang li phan kai ke tame ning pathi dun ver po la lo la si hirjume nilitum karbilo charlia song hin pen hirjume hangpi pon lo amen pilo Karbeng Long Autonomous Council Kachari CM Tuliram Ronghang lapan Nomati MAC Retation hiatum ahin pen pusitami bangso kapajang re also phan kanghon kajin so padora PMAY ahemso kimpia sonti me parjiputa alang litum kachoningri padopon News Text Report Karbeng Long Live
Kardom Karbi Anglong live kelang arat tum duan. Nilimen ke Bikram Teron la pen Ladak denarong pen Karbi Anglong live along correspondent iglo. Nilihin pen non ke bangji ningkan kimi 2021 la bangso sengkan kimi aparman. West la pen East Karbi Anglong arat duan. Manipur Karbi arat duan. Sonapur Karbi arat duan. Meghalaya arat Karbi arat duan. La pen Northeast angkang ke do Karbi arat atum duan phans name. An suse chubuchi long verji an suse rengdog ring ni do long verji phan nilihin pen. Sengkan kimi Kardom la pen rana mahir jume paziriglo Kardom. Kardom nilimen subhas terang nili seloni jan pen. Karbi Anglong live kelang arat doana tuma phans tame ningak long pen. Ningkat kimi Kardom pazirlo Kardom. Farm Bill ek kaputhak kham khesi Bokajan rong supialong Assembly Youth Congress Committee atumpen meeting tom outcry pen kachesong parupon BJP ke chari TDP asokar atum kiduk ke lagarat mati sai chotiki arat atumaphan chotiki chosoma puthak aron kasalam Farms Bills ek kaputhak kham khesi kedamtang mati jong ni phai thong keparni Bokajan arong supialong Assembly Youth Congress Committee atum meeting tom outcry pen armu kachejeng parupon si kachesong chepaklang pon नरेंद्र मोदी हाय हाय किसान विरोधी नरेंद्र मोदी हाय हाय Un an asyang tom chipi bonsi BJP aphan kapin ram parupon lapen laso hot AYCC amaipi jun mili teron pi kaninja tenki BJP asokar atum kiduk kela arat mate sai chuti ki chot arat atum aphan mathapon pe pin pen Farm Bill ek kedeng pon dada bangki chokchi lasi bangso bill ek non link session kedo bomalong chingbai pon bek nang chipusi ki hang pasopon nanti pini nanti tom lah meeting tom rally kita mungkin kopi itu sebelum kita datang. ili tum pini meeting to marili kidab nang ko kalam tegela punlo non all India long ili tum kachisong bom hala khetiok tum kachisong bom kheti choklem bang tum kachisong alam thebo chikluyon ki pleng lo wai phak sitame non puta ili tum non ki do bom ki ha hon bom a sarkar non puta kachingbai pipu ki pa jut pipu avela la so joine si pini nili tum la so a program mate la so a meeting to marili nili tum kidam nang ko la si nili tum youth congress hoi pen all India youth congress committee la pen nili tum dak Bokajan assembly youth congress committee hoi pen stame nili tum la so ron kachidan na tenglo la so ron kachidan na long sami nili tum ta nang li tum long dolo nang chi todon po pen ako la pen nang li tum la non sarkar abang atum hanili tum isi ka chuni gang tum je non session do bom session along nili tum la farma la putha ka pot alang li tum han kat nang paching bai pinangji arnisi pusi nili tum la dak pen sidame nili tum la so rally hoi pen sidame nili tum isi alam the ka chibidu meeting tom armu kachijeng asai kedeng hot KADYCC amaipu James Rongphar Chunbang Robinson Hanse Harsing Beatum da Chetong Donse RDP don Bokajan penananterang Karbi Anglong live Pini Prantan berta kelapon skang toniklo dome thakmi Kardom